Hayi sana akushushumo ngaphandle. Yo. Akuncedile sana wathi fresh. Ke ngishintshe nami ngilokho. Sana yini kunibhanqa kungaka kumfundisi sana ntombazana? Umfundisi usana ngena apha endlini. After ngena apha endlini athi cela ndiphume phandle ngathuva ngqoko yandibiza ntonto. Okay fine. Akhona. Ndiyaphuma phandle kenyani ndiyosabela kungqoko. Nkwe akungqaki phandle. Hayibo umfundisi. Wethu sibrere. Pranks sana emdala. Mntanam begoko kwalo ngxaki apho phandle. Yena lowo ebefuna nje ichance into bangaba ibe ndim naye qha apha endlini sibe sodwa. Ayike ngoku. Fontoni ke Soze uyibelieve le nto enza kuxela yena. Umfundisi undiphuzile. Thina Awundiva akomoya. uphuzile. Undiphuzile. Uthini ukuphuza? Ngwa? Usimbulele. Mwa kiss. Udad andethi. Hayi mama. Yaxelela. Hayi man kodwa simbulele. Umfundisi ayibi impazamo le. Asoze be impazamo. Ndandikuxelele. Umama uTshona uvela. Hayi, Mfundisi is a good man. He's a good man of God. He's a man in Christ. Yabakhathalela abantu bebadla. Ndiqomba hayibo. Sekapa kakhulu. Intoni sesingu wathetha wena? Ndibona ungaphuma lokhu. Udala ungene lapha. Ndithi noba no. Tyala uthepha. Into etyiwayo sefona endleleni ngawubhizi ngomadombolo. Chase man. Chase. Ndiyayazi kaloku bendithe into etyiwayo soyifumana endleleni. Uyaqonda? Ngoku andinothi ndihamba nomntu umfundi ndimshiye egeyitini. Ndingene endlini mna ndiyitye. Ndingayenza njani loo nto? Kona sekuthiwa ndiyavimba ndithi ndihamba nawe Chase. Ndihlale endlini mna ndiyitye ndiphume ndihluthi kodwa ndiyakwazi ulambila phandle. Mfondini man. Ngayenza njani loo nto? Kaloku utomkhulu angizigqibi into zabantu baseKapa. Chase, qandeka wena. Andifuni le nto yaseKapa kuwe. Uyandiva na? Hayi no utomkhulu lana. Hayi asikho apho utomkhulu apho sikhoyo ngoku sekuzingeleni. Ya, lentwana. Sikhangela lentwana usizingele komvundla kantsika. Nayifumaneke uyaqonda? Moshe egqile ntwana. Moshe kakhulu. Utomkhulu. Kaloku funeke sihlise indlela nje. Uyaqonda? Aba sitshone ngapho okanye sitshone kwecala. Sikhangela lentwana side siyifumana. Yava? Ukuba sizohamba yonke le tinarha lena siyonyuka ngapha siphinde sidanga le ntwana. Chase man. Ndithethe nawe kakuhle nje mfondini. Into engathi iyakhalaza ngo. Soyikhangela le ntwana. Sekhangela le nto sigqibe yonke litinarha bafuneka siligqibile. Songena door to door. Nansi siye emabaleni, siye emilanjeni, yonke indawo esiyibona ingathi nabantu abaninzi. Siyakuyo sikhangela le ntwana umlosi. Nesifumene. Siyakhangela utomkhulu. Nambuzo nje kudala sikhangela kodwa asigqibelise. Soyikhangela nje ubuthekanele nawe mosi yakuquthe lehlangu la ntwana. Ezidurayo. The 5,005.90 cents. Ya. Imali ngakho. Masihambe Jezi man. Utomkhulu. Masihambe mfondini. Ungakhathazeki wena. Thengela namagwinya apha endleleni. Ntoni ngobhoro. Uzawufumana. Le ndoda njani ndibize mani iphinde ivale igate. Nangumntu. Lo. Hayi man. Man, jonga nina Salman pamanela kule yard. Kade bekuthena into ukrwata kangaka man. Usebenzisa ubukrwata man kuyo yonke into mfondini. Hayi man. Yazi tamsitsho. Sometimes abantu ningathi bakrwata.
ka uyithetha wena weva yazi ndidikwa njani abantu balapho le area Tamsisho umuntu ekuseni uzozulisa apho ndibukela ibhola umuntu ombuza ePirates idlale njani ndicaphukele ezina ubugqwirha yeva so yamphamanisa la lo namkolowa uzama ukuthi kumrhadi undifanisa nabantu balapha abangamagqwirha mna ndibonakala ingathi ndigqwirhi inkangeleko yam Sitho athethi loo nto mna xa ndithi ngoku ndikubuza uba mntu wokwenzani because dikiwe ba izozinja ebusuku andali izinja ba izozinja zizikhova ba izozikhova zinconconi and ke ungalifuni into ndiphume esimolweni Tamsiyana enye into nakhe yayazi nakhe ndathini nawe wake wathini kanene man ingxaka ndifuna ubuye lapho ndisuka khona Tamsitho uyayazi nakhe ndabanjwa Tamsitho yabo bale into ezinjalo ke Mntamsitho because ndabulala umuntu wapha ndiyenza imetara apha ndibuyele phina kana ndisuka kuyo so uzama ukundiqalela into yokuba wena wake wabanjwa yimagawutsho mamrhadi wawubanjwe nini wawubanjelwe ntoni yena lo gawutsho liyatshona okanye liyaphuma gawutsho qala kanjani hayi manje phuma mabinawari kawuthi ndingene rhadi uzothini apha Tamsisho hayi kaloku apha ndize kusem uyaqonda uyabona mosusemina undithe call uyabo so undibona ndilapha nje ikhona imeeting anyana yabo nohleba ngamapha no hleba ntoni uyahlebeka wena xa uzijongile imali meeting anoTamsisho khayeke maningi izitayile ngathi ufuna usuka ucenga eyokuba yeyantoni imeeting okanye andiyazi iagenda ndizayiva apha kulo ndibizileyo uyaqonda yihlo noni uthenge ngene uzamkhokela okanye kwenzeka ntoni khame mangongena mani uthefiwe le nto ngibona ungafuna uthetha ubizela nto lo hayi futhi ndizawuva phakathi andizube ndixelela wena into endiyibizeleyo ndibe nam ndingayazi ndikhokele wena ndikhokele masambe mani ndikhokele nemali hayi andiyazi tata andiyazi nam ndize apha kusem emithingi lothi ukuba uthi wena uligazi likasem uthi ogqiba ungayazi uba kwenzenjalo sayibona phakathi masingene let's go inside mazambe bawo unineze izinhlebe endwane apha mntana andazi kwanto hayi andibhilivi hayi pe ndanditshilo kuwe ndanditshilo ndathi umfundisi uyakufuna utshona uvele hayi asoze umfundisi usikhathalele jonga ngoku nyeke zakho zinokumoya engcwele hayi simbulela amani ibiyimpazamo umfundisi akasoze umfundisi ayenze loo nto leyo kuthini umthethelela ayonyani uzamthethelela ngoku mama vula amehlo uyakufuna qha umfundisi hayibo umama hayi ukuthembe kangaka sisi kumthethele okay ke but ke ayinamsebenzi but mama xa sithetha kaphansi ke kodwa umfundisi type yakho sana i-type yakho sana i-type yakho masibe siyeka ke ube sijikeleza sithini ilahali yakho umfundisi senje uyakunika isidima akafesanga kwakho ukunika isidima nyani hayi simbulela i-type yamu i-type leya mama umfundisi nalampandla yakhe i-type yakho uyeke aba bantu banamazinyo ahafu ecaleni ukuthatha umuntu right ewe simbulela ndizamthini mna umfundisi uAbraham awuboni indevu siAbraham noba sana i-type kaMary wasemagadala nothina hayi ngasanga namntu yeke me niyakhonza noyithu uyakhonza umdala ulento uyilide yebandla nawe you submit under him senjo awuyiboni wena lento ba mama umfundisi uMary la ayiboni hayi simulela yena xesha lomfundisi mina ubona uba mdala kamfundisi ndiyincumi kaloku mna mntanami ndihlinzwa ngabafana mna mntanami
Otata abadala abajenze bathini? Hayini mama. Hayi simle. Undenzela inerves apha. Hayi kodwa mina sendinawo umbono. Ke ndiyithanda le nto yazi. Ndinawo umbono umfundisi Mary. Pastor mfundisi. Yini? Andiyayithanda kodwa mna. Hayi wethu. Hayi. Nkosi yam, gqityiwe mani usolungileyo. Gqityiwe Nkosi yam. Ugqityiwe yakhala imfana yenkosi. Yakhala yathi ugqityiwe. Bana besazi namhlanje ndingamphuza uMary Nkosi yam. Ngimphuza uMary. Gqityiwe mani usolungileyo. Bana besazi bendifonela uJeya. Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone. I need voicemail. Unblockile. Sendele iVN. Jeya. Ugqityiwe mna nenkosi. Noma fondile ungangandihoyi undibloke Jeya kodwa kugqityiwe. Ndiphumelele kindaba kaMary. Ndiphumelele. Senze clever nje wena Jeya. Gqityiwe mntanam. Gqityiwe Jeya. Le nto wena Jeya unenza umsindo wena Jeya fundi ndingakwazi nothetha. Akwazi nobiza uYesu. AyikuKristu nje. Jeya akwazi ubiza uKristu. Akwazi nobiza uKristu Christ. Akwazi ubiza uKristu ngalamazinyo wakho. AyikuKristu Jeya. AyikuKristu. Christ. Gqityiwe Jeya. Gqityiwe. Hayi Nkosi. Bulela bawo. Bulela kwa mali usolungileyo. Ndiyabulela Thixo kaAbraham, Thixo kaYakobe. Bana besazi mali usolungileyo. Bana besazi inhliziyo yami yozifutha uthando. Ndamthanda uMary. Inhliziyo yami yonke. Thixo ngabe nothando lwethu. Usipha amandla usikelele. Sithandane forever and forever and forever. Amen. Olwakho liyaqhoshisa unjani olwakho liyaphilisa ngikaze ngithanda umuntu kanje unjani umuntu kanje uncomo olwakho liyaqhoshisa unjani olwakho liyaphilisa ngikaze ngithanda umuntu kanje unjani umuntu kanje nithi yangosi ojayiwe Hamba. Siyam, lezi ingene ngapha eqonto. Sizazonyuka pasi. Antshaba. Iba flat. Sinyuke pasi. Iflat. Hayi iba flat ibhetri bhuti omkhulu. Akho battery flat abanantsika. Sizazohamba eqonto. Nezinyukile pha. Mkhulu. Ukele kwelaqala la ngasemoto. Omkhulu. Ibhetri iba flat. Uchajo. Ngalomthunzi utsho kamnandi. Wangathi uyafa ibhetri yento le ufuna ushatha. Into ongafuni uhlala phansi ngochesi. Diniwe bhuti omkhulu. Udiniwe. Ngoku sisahambe kancinci kangaka nantsika. Sisahambe kancinci uncela ngodinwa chesi man besivumelene nje. Manje nesigram. Igram zathu yizani kwalula chesi. Yizani kwalula. Yabo bhuti omkhulu. Bangaba yile. Hayi yazincama ezihlangwisi. Mayizithathe la ntwana. Chesi. Hayi man, sunityafisa nantsika. Sunityafisa chesi. Sunityafisa. Yabona ke ngoku applyele impama ke ngoku. With no reason, with no statement. Ufuna ndithini ngongawe ngoku? Ndiqhwabe. Hayi bhuti omkhulu. Ke ngoku. Asihambe chesi man. Sunidanisa. La ntwana leyo soze ndiyincame tu mna ndingekayifumani 2000 ka6. Soze chesi ubo. Kaloku bhuti omkhulu. Wena xa ungafuna incama le ntwana le. Nethuthu ngesisi wakho. Ambuyifuna mina ndiyayipheza zihlangu. Chesi. Ndingena phi into ye-2000 ngesisi wakho? Ungathi ungenaphi man chesi benivumelene nawe man pha wena. Chesi suphambana man. Munca nangu kule emcingeni uba ngaba ufuna amahla. Asihambe. Hamba chesi hamba. Ajile kancinci. Ji. Namandla lo muntu. Unjani chesi? Hayi ke. Ya. Ndiqonde ba mandingabe saphozisa amaseko. Ya, siyana. Khawuleze ndifike kaloku because hey. Ingenzeka ikhona into edla umzi. Ya lena mfuna iqona nami ba utheni kuza kubizi kahle kaloku ndiyancokola nami noTamshana. Ndothuka lo nto Tamshana ba into le ngaka. Obizwe ngumsiyana. Khawuvala umlomo man kwedini. Please.
Yeah, Msiyana, kose man. Ngofika fondini. Msiyana kama ndu uyayazi man. Lando yami ye-fishing no Michael. Yeah. Now Msiyana Michael unfonele. Ndiyabuyela wena Msiyana. Kungekudala ngomso kanye ngomsomnye zabe ndingekho apha. Oh ya izawuhamba Msiyana. Yimamani. Hayi man, Rhadebe khawumamele man. Hayi kaloku akayinzobahantu ngumntana madoda niyathetha apha Mani, stop it. Ndimamele apha and ke ngoku andibizwanga nguwe apha usufuna uthanda ukugxupleka man. Into lokugxupleka abantu abakhulu bethetha yimama qapha amashu wakho Rhadi. Uyayazi nozayithetha. Ka uthetha ngohamba show uyithethile kaloku nakumntu obawuza kuhamba. Yiqibezele. Yithethe kaloku lento benzayithetha. Show andithi ngathetha into obuzoyithetha apha ishow. Ke ngoku. Cha kaloku plan ba utamsiyana uyothuka emithingi. Nam kuthethwa ngapha. Undikhawulela ntoni kwethi ndithetha? Show suthetha nami ngani ngumntana. Suthetha nami ngani ndikhona apha wena kwedini wena. Thethani. Uyaphapha. Kuba ngene ngawo wena. Rhadebe hayi mamele xa kuthethwa. Iwese apha wena Msiyana. Into endifuna uyithetha Msiyana ndiyahamba. Lo andimthembanga kule ndlu yami lo. Ungamthemba njani umuntu onje? Nditsitsho ke ngomsiyana ndifuna wena bawukazi. Ukundijongele man ubele inyanzi. Kamandi uyazazi izanto zasentilongweni. Undijongele le ndlu ujongele ntwana. Ndiyayazi mina izaba khona uqhushulo lezalenza. So wena Msiyana please man. Khakube ngunatsika. Uyabona bawukazi manditsho ndithi ujendodeni. Please man. Impukani okanye impuku nempukwana engenayo nephumayo apha kwakho. Ya, ube yi-CCTV Msiyana. Yile kuthiwa yim bamba wena amahashi wakho uthula umlomo. Show. Yima. Vala lo mloja. So akukho asoze kwenzeka uvele sibhuqe endlini yakho. Endlini yakho. Sam Jonga khangela apha show. Mamela show. Mamela nawe. Jonga show awuzosenze ngathi wena iphakathi kwami nawe siyi good condition yebo. Awuzosenze ukhwela uzohlela uthethe ophela yebo. Nawe Tamsiyana ngomntana umncinci. Azogadwa ngokungathi security yakho. Nayisira wena foreign. Phambena kwethi. Nayisira foreign. Awusira. Asuka ishow man. Mna ndizogada nguwe. Apha ndizogada wena ndizogada indlu. Siyavala. Kwathini hayi man? Igqibezele ngani? Mna senafuna sengigqibezele ngani? Mna thetha ngami. Khandithi imali Zawuhamba wena intoni? Khandenza imali engizakunika. Unganginiki imali, ungasoriyeka. Ke ngoku. Wena hamba, ayashiyeka amantombazana emva wona. Zakubonisa uba ngubani. Msiyana, ndithi ke lilonke mna le ndlu uzuyijonge le ntwana noba uyibethile Msiyana ulinikwa ndimi igunya noba wenze ntoni kule ntwana indlu yam le. Uzundifowunela nondifowunela Msiyana bantu amanyama. Bethe ngentonga zomlomo. Hayi zakuvuthulula ngentonga zomlomo akukho kwanto engathi yakrokrisa uzayenza endlini kabawukazi. Lo nto undenza ngxano. Man ithetha too much le ntwana. Kwathini? Siqabile ngoku andizuphinde ndithethe. Yava. Wena usiya uza kujonga. Khangela isipaji pha uyothenga ibhiya. Jonga khawuleza. Jonga sitihlow sinkhalisa ngoTamsiyana man yebo. Sinkhalisa ngoTamsiyana. Nale bhiya lendizaya kuba nami ndifuna usela. Saniyenza ngathi wena suzela utata wami wena yebo. Khawuleza. Adetha wena. Akhonto uzayenza Rhadebe. Ndizaya kuba ndifuna usela nami. Ungafana ushwaqa ube nepepe uhambe uyoma apho yakhona. Mna ndizogada indlu apha umsebenzi ndiwunikiwe and leyo into ayisoze indixake nanini na. Yo, ajezi mboni. Ay, zange ndadinwa. Yo, unini njam. Andonele namgo. Alibeli. Libelinye. Jezi ndidiniwe mna. Ndikwelo. Uyaqonda. Hashe maye wena kudala ukhala wena ma. Wena hayi. Ceke Jezi uyisuper. Ndidiniwe nami ngoku uyava. Sibekele ingomso lentwana. Apho ndiyibone khona lentwana. Funga mama. Andifunga isibhozo nje ngizayikhabela uyibone oku ngizayikhabela nalento esihambisanga. Shisa ngelanga. Ngelanga bhuti omkhulu. Hanga ndahamba ubo. Ayifumaneki tu lentwana. Nombolo yamatsaya. Ambirani bheja. Eke
Yo, Tyhini, molweni, like. mwanzi. Ninjani bethuna? Into ngochezi. Hayi ndiyaphila. Mkhulu. Shes. Hello, hi. Ah, sisi. Mamela ke ndiyile phaa kuwendlu ndafika ungekho ndiyosi umbrella yakho uyaqonda? Umbrella le uyithenge eduru. Imali ezingaka. Ke imali ezingaka. Ndiyisile ke. Ndafika ungekho. So ke ndayithini ke ngoku ndayinika ufikela mfana. Ubani lo mfana uneboots? Urhatebe. Eke ndinike yena. Uyawafika ndipha ndikhwaza. Motion. Jama ndimoshile. Befika ndiyitheni? Yazi mina kaloku ndibantu ba late. So yapha kuwe ndandela umbrella. Kuqa imini. Yenza what differences? Akuyifumana ke umbrella? Kandizisileyo yabo. Zibusuku umnyama. Uthini nalo tata uthini bafana Sibona sobabili sabona ngabantu. singabonwa ngabantu. Uthetha ngento? County enlightenishe. Uthetha ngento xa usithi singabonwa ngabantu? Undinike iumbrella? I brought it back to your housing, to your houses. Hayi. Kunti basibeke incamani ndiyashiya ukuthi ukukhuluma. Sawubona. Bye. Bye kunti. Singabonwa ngabantu. Hey. It's small dynamite. Hey, Kubando, my sweetie love for your love, daddy we love you. I do Bible, fede minanga, sfelanga with that's true. Hey, futeka coats, easy, campuses. I phone it down, it's mixing them jito accomplices. I phone up my papa a helicopters. Waputa luta na nizabuya like kamasis, so puta luta ngabuya pagamis. Will you be my one and only sister yang sanga ni sungulungulo bahlanganis. Kawanagila mahita basasela ngama chainsaw bezama kutloganis. Pofu sasela since a nixie, zithumela bomalumo sizoba misisi na hopeful abazali bakandi cool ngamo fully in love ngamo yamkhulu mama.